Marie Under. Öeldakse, et kui kahurid kõnelevad, siis muusad vaikivad. Seepärast on täiesti eriskummaline, et keset sõda aastal 1917 toimub kirjanduslik plahvatus. Ühel maikuu päeval luuakse rühmitus Siuru. Kõik mehed ja nende keskel printsess, nagu Siuru mehed Marie Underit kutsusid. Under kuidagi sobib sinna meeste keskele. Ainult huvitav, miks Atson on silmad kinni pannud. Kas tal on valus vaadata oma kallimat koos nii paljude teistega? Samal aastal korraldati Estonias ka võimas kirjandusõhtu, kus esitleti Underi debüütkogumikku Sonetid, mis müüdi läbi 2 kuuga. Kohe tehti teine trükk, siis 3. Aga mis pani inimesi Underi luule järgi haarama? Ehk just see, et olgugi, et mürisevad kahurid, siis veelgi enam on vaja elujaatavat ja jõulist hedonismi, lausa ekstaasi. Toredaim on elamine maine ja vägev vere surematu püüd. Ja selles samas luuletuses on muidugi ka read. Ja kahisedes langevad kõik rüüd, sest riidetult on siiski kauneim naine. Selline erootika oli Eesti luules midagi täiesti uut. Eesti luuletajannad olid end varem defineerinud häbelikult. Ja oma armastusest nad ei rääkinud üldse või kui siis ka väga läbi lillede. Ja nüüd äkki tuleb Marie Under julgelt, räägib kahisevast siidist, räägib sellest, et sukad ei taha lõppeda ja on julgelt riidetult kaunis, ilus naine, toob sisse naise keha ja naise rõõmu. Kui varajane Under ütles, et õigus on olla õnnelik, siis hiljem suunas ta oma pilgu endalt ühiskonna peale ja see pilk on nii terav, et veri tuleb valla. Vaadates oma maad ja rahvast läks see pilk aina süngemaks ja 1944. aastal astub Under üle kannatanud kodumaa ning emigreerub Rootsi. Seepeale pannakse Eestis kõik tema teosed tükiks ajaks keelu alla. Ka emigratsioonis nii Under kui ka Atson jätkasid kirjutamist. Oma 2-toalises korteris võõrustasid nad Eesti vaimueliiti välismaal. Kui 58. aastal oli võimalik taas anda välja Marie Underi valitud luuletused kodu Eestis, siis rahvas sabatas öö otsa raamatupoodide uste taga, et ainult taas Underit lugeda. Marie Under jäi mitte ainult Siuru printsessiks, vaid ka Eesti luule ja Eesti vaimsuse kuningannaks.